Ado cewek. Be, be. Oi. Cewek. Den lo dulu ah. Inyo iko baru pacah talu den baru ah. Yalah, lah lamo den tadi bajalan di sinan nah, mancaliak cewek sabana. Nyo ang tadi lah ado lah di sinan. Iko lo nan katuju. Ang lah sasak lo ndak iyo iko. Eh, den alah 10 taun ndak ado bacewek den. Ndak bacewek ang deh. Ndak. Pati lah mamponten ang ndak? Eh, itulah ko dipikia-pikia. Beko painyo ni ang. Tapi nyo rancak. Den dulu. Den lah dulunyo den nan gaek badoa. Ih, samo-samo gaek, ang samo putiah ang ah. Ndak betu caro deh. Ha, kito lomba lari. Inggo sinan nah. Ha, asa inyo dahulu. Ha, inyo manggoda dahulu. Yo, mandapek cewek ni. Tapi kalau ang kudian, den dahulu, den turun tangan lu, malapeh aolang ya. Oh, jadi. Kalau balari, jan diapo lele, juara lah. Lai cantik agak-agak. Kalau dicaliak dari balakang lai cantik gebiak. Tapi den kalau kini ndak macet deh ke. Ko yo sabana cantik mah. Iko yo nan sabana. Den dahulu mah di sinan dia lah katibo den dahulu. Tapi awak lah sapakat. Siapo manang inyo dulu. Jadi, den ka manang. Bapacu lai. Bancu lai ka kenang saketat. Lah lai, urang bapacu lari. Betua. Satu. Eh, bahaso Inggris lang saketek. One. One. Oh, one. Two. Tu sudah tu apo lai? Eh, tiga lai. Masih manang. Ya. Mari. Lah, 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 lah. Cari awak nak, Yuang? Iyo, inyo dulu lah cewek, iko bana, Yuang. Ang dahulu tapi deh. Iyo lah, nyo perjanjian tadi sasuai. Apo ko oyong den? Hah? Ang manggoda cewek teh lo. Iyo, iko samo ati lah. Ah, awak baduo. Jadi. Alah, caliak ka kelu. Lai, elok sasaran awak. Sungkek den ti lah tingga je. Elok-elok lah. Ang gaul lah saketek ang, ndak pernah gaul iduik ang di deh. Manggoda cewek ko mah. Jalan ang tia. Ah, ko ah gaul lah. Rekon nan reman, ako reman. Ari lang lu. Hai cewek eh. Hai cewek. Hai cewek. Garang lah saketek. Hai cewek. Hai cewek. Eh, cewek, saya manggoda. Benar, eh? Eh, cewek. Nak makalua suaro cewek ko kan. Apo kan? Anda tembus dia nggak di dene lalu ya. Tadi. Salah kan. Hei. Apo nyo baco deh? Ang lah. Ang ambiak lah. Ambiak lah. Ambiak lah, yang lain. Minta makan nyo, ah. Ah, minta makan nyo, ah. Alun bacewek lah minta makan sakali, nak kabuak kau deh, deh. Ndak, ndak masuak dah.